Ситэриилээх былаас органнарын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота Орто Халыма районугар олунньу онус күнүттэн саҕаламмыта. Правительство бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Павел Маринычев салайааччылаах бөлөх оройуон бары нэһилиэгин хабан олохтоохтору кытта көрүстэ итиэннэ бүгүн Орто Халыма куоратыгар түмүктүүр отчуот буолуоҕа. Онтон оройуоҥҥа соҕотох эбээн омук түөлбэлээн олорор Березовка бөһүөлэгэр Арктика дьыалаларыгар Государственнай комитет бэрэссэдээтэлэ Алексей Киселев салайааччылаах бөлөх үлэлээтэ. Эбээн тылын культуратын дириҥэтэн үөрэтэр оройуоҥҥа соҕотох Березовка орто оскуолатыгар күн бүгүн 72 оҕо үөрэнэр. Онтон алта сыллааҕыта тутуллан үлэҕэ киирбит оскуоланы иһиттэн да таһыттан да көрдөххө киһи үөрэниэх эрэ курдук эрээри, манна күннээҕи кыраадыс уонтан үрдээбэт. Онтон Санпин ирдэбилэ кабинет иһигэр 18-20 кыраадыска тэҥнэһэр. Онуоха биоһун кыраадыс тымныыга манна термометр олоччу да минуска түһэр. Тимир да хохтоох школа үлэлээбитим, маннык батареялаах да оскуолаҕа үлэлээбитим. Онно маннык тымныы школа диэн олох өйдөөбөт этим. Оҕолорбут сотору-сотору ыалдьаллар. Онтон 1987 сыллаах тутуу балыыһа дьиэтэ оччоттон баччаҕа диэри оһоҕунан оттуллар. Ол курдук икки сытар итиэннэ биир күнүскү куойкалаах балыыһаҕа үс хачыгаар түүннэри-күнүстэри оһоҕу кытта бодьуустаһар. Отоплениены бөһүөлэк көһөр диэннэр киллэрбэттэрэ. Туох котельнайга холботторботтор. Хас да сыл буолла. Мин кыра эрдэхпит, оҕо эрдэхпиттэн бу бөһүөлэк көһөр туһунан этэллэр. Баччааҥа дылы суох. Уже мин пенсиябар таҕыстым, уже баччааҥа дылы бөһүөлэкпит көһө илик. Бу курдук эбээн омук түөлбэлээн олорор бөһүөлэгэр ситэриилээх былаас органнарын оробуочай бөлөҕөр өр сыллаах туруорсуулар киирдилэр. Мы составляли тоже все эти акты, все эти дефектные ведомости, дефектные акты, акты состояния там, низкого температурного режима в здании. Все это нормально составлялось. Но сколько можно было? Каждый год одно и то же, каждый год одно и то же. Пробивайте этот вопрос, направляйте всю документацию, заявку, дефектную ведомость, все-все-все. И не просто отправляйте, а потом звоните, ходите, добивайтесь, чтобы этот вопрос был решен. Конечно, мы с надеждой этим радостью, с надеждой ждем, что хотя бы эта, эта комиссия, может быть, куда-нибудь доведет хотя бы ремонт школы. Остальное как-нибудь приложится, наверное, потихоньку, не сразу же все сделается. Да, все запротоколировано, эти вопросы будут подняты, постараемся их включить в постановочные вопросы, чтобы произошел какой-то сдвиг в решении этих проблем, которые стоят в селе Березовка. Түөтэй кыһыҥҥы айан суоллаах онтон атына үөһэнэн сырыылаах Березовкаҕа олох таһыма ити курдук мөлтөх. Ол курдук оҕо тэрилтэлэрэ тымныылар, сибиэһэй аһынан хааччыллыы хаһан хайдах, итиэннэ табаһыттар да үлэлэрэ эмиэ уустуктардаах. Онон бу киирбит ыйытыылар туруорсуулар сорох да өттө сотору кэминэн олоххо киирэрэ буоллар, олохтоохтор син өрө тыыныа этилэр. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.